Thok thik haini ang tini sokbai philang kha, logirok bahai tongbai nirok kaham tongna hinwi ang kha khaibo. Hinkhe tini ni video hinkhe no nirok title thamni nugwi sikhana je Ajit Debbarma thwi thangmani, hinkhe tini khe manjak laha bo, boni wok bura, wok bura manjak laha, bwhwi bo dala sama lailai ta, hinkhe bwhwi hinkhe no wok buri, hinkhe borok kwnwi kwnwi tongya da, borokno phasi rwmani manna. Hinkhe tini roast belai dor wngnai, belai mwkhang ma kwnwi rwlainai, bono ha dor dor khe ma tanglainai, hinkhe waisa bai ni nirok skip khaya khna le do sini, skip khaya khna di, subscribe subscribe khaiwi naya, skip khaya khna di. Tini ok khwni doro manglai le. Ra ko sini video suru khai sini bono wa hes chakak, wa he mwkhang ma kwlwi lainai sini ra ko. Ready, one, two, three, thok tik. Bono horo phaiwi chini kaka thwi tongmani kakano bui bwthar phaikha rod bai. Nini kaka? Ajit Debbarma. Tabuk nok tam nai? Chwng tabuk justice naio, bono bwtharnani bagwi phasi naio. Sabo bwthar saija mankha? Bihik, bini bihik bai juk khaiwi, o hamjakma chwla bono bwtharo. Boro na. Tini rok video nuk pai bela hai bela na, no video nuk pai hai bela. Bwrwi no ha thapra thok thok mar na, ha ka bokhorok rong ha chakuru wi thap, buk, waisa bai khani khani khe, bono bwthar no phasi ma rw ya ta, phasi rw wana ya. O same same khe bwthai khe ma tok thar na, rep rep wi. Aphuru no chwng tongmani khe age aphuru tok thar paina. Kisa phano sirwgo hwnkhe police palaso kwlai rwya khe referee tok thar paini bono bo. Je same same khe tok thar mani ta. Belai kosto singjak hwnkhe ko Ajit Debbarma. Tei Kaitor bai bo hamari ma swtwng. Boni phola phano kaham swtwng. Jotono suri laibo naidi. Bo mung khe Jitu Debbarma ta, Jitu Debbarma. Hwnkhe Jitu Debbarma ni photo nirok yang side digi nuk tongkha na haya de. Nirok Jitu Debbarma ni photo yang side digi nuk tongkha na. Wok bura ni, boni wok, wok bura se motro, motro no ta chini ganda rok mankhe khalas khatam kwrwi nai. Bo phasi jodi se masa ya phano bono naituk se ma tok lainai hai se. Bo tai borok no ta naitugwi chwkap chwkap se ma tangnai. Bo tai borok no Tiprasa rok hinsawi botrok no khalas, botrok no nangya hai se. Wansa rok bai pha tong di, wansa bai pha thai tong si. Oro Debbarma rok hinsawi la swngsa hai se. Jiha, nwng trok Debbarma wngya, nwng trok ri borok hwnwi achai ba nangya. Nwng trok no tok thar paima sangkho. Wngta re khaimani. Gini rok ang samano thung busi tongna hai de. Ang samano thung busi tongna. Ani ganda rok bo majak le o Jitu Debbarma hi bumung le hama master rala le ha bok bura hai sing tong su. Wng trok no sokhlai ma tabok nai. Hai, luku kasla hai sing tong se mwkhang bo, naiya se boni mwkhang. Luku kasla hai sing tong se bo. Bono referee jotono paogani naidi, photo no hwnwi photo phunuk tongo le, photo phunuk twi se bono gali roi tongo. Mada churno. Bono phikung ma pernai tei masa next. Ang samiya bo, bono bui khiklai chuki khe ang tamo khani bachaui phaikha, yang bwsa kusu bai thujak. Omokhai ano bo bokhorbo ri rwkha, o jaga o sor bai bokhorbo rwkha. Hwnkhe ang phit khlai thangkha, ulo tamo wngkha ang saimaliya. Phai philang kha bwrwi, omo bo dala sakrak mankhe, dala satwi se hai. Bo mui khaijak tei boni kwpalo oro bo tokjak script le. Bui para borok bo joto sondeho wng pai hwnwi hai de. Para borok bo joto sondeho wng pai ha. Oro tokjak kwrwi, oro waisa bai leng si paisa langkha bo. Akash dala sama ba. Aka bo sawar wng bo dala. Ani para rok wngkhe chokap chokap. Thap thap khe ma rwng ta hwnwi. Refresh ma tangna. Mutro jat swi ni se swi sa se oro no prithibi o nirok isi ta achai phai se. Mutro isi ta achai phai se oro yong yung rok se tang phai se nwng hai kwrwi khe tong se. Oro Jitu Debbarma bai Rita Debbarma, bwrwi ni bumung khe Rita Debbarma, joto soi khe khna di, photo bo kaham khe nai di, Rita Debbarma. Bono bo je digi phano wngthung, bo phasi masa ya phang ta apha joto no salai di, phasi hi joto no phasi tei bo wng phinai wng ta hai khe haya de, tei ni next generation o tei bo wng phinai, hani bo joto no phasi hi salai bani nangnai, buchila ha, oro siring siring khe wngya, nini oro bo wngnai, ani oro bo wngnai, joto no oro phasi wngmai omo. Belai virus doro se wng taha. Buji ha, hwnkhe omono no ani bo joto phasi para khungsa ya, joto all Tripura waisa khatam bono se kap se ma khainai. Asol hai se, bono se kap se ma khainai. Boni jati gusti rok bo ano phano naisrajak tongna, ha, naisrajak di. Hanya khani nung khe Ano phas bwthar di, chakap khe phas totra rai di, mungsang jaya. Je hamya khainai hinkhe no Tiprasa rokno mwtai rwkhe durnam khainai hinkhe no bota hinkhe no bodo no chakap je phang thung. Chakap khe ma hwno ano rokhe no mwkhang sma kwlwi jotono. Ano phang thung, ani jati gusti, ani je tongnai phang thung, bo sang haya khaile ha khe bono chakap. Abo se ani video wngkha chakap chakap se ma hwnwi. Sila ha, waisa mwkhang kwlwi rw se mannai. Mwtrok bok se, bok sa singya. Nwng tirok oro no surjaknai se kwrwi kha. Alien tirok bai se tongdi, alien rok bai se nwng tirok surjaknai. Alien. Nirok swi hai hwnwi se. Puisa thangma, majak ha, thik ha, tei bo majaknai kha, tei mangnwi ai tongo kho. Bo bo bono bo lathi marnai borokno bo. Borokno jotono, hani bo jotono koiwi, borokno phasi rwani joto nairwdi hai se. Joto all Tiprasa, ani oroni singilo phasi. Ang le naibo phasi, jotono phasi hi, omo lukka twi ma bachanai jar se. O din sokpaijak ta. Tamani hwnle buini oro bo hai wngma bo. Je twi wngya twi, nwng hajani hwnba kak pai sidi ko, tamo bwtharma paila bo hai khe borok kaham ma rwng tongmano, bo bura tira hai naigra twi, ang bai manjak khe bo bura tira hai, to trak trak khe phai hai, cheku chukai khe tak masnai, bread rokno hakhe hakhe bom ruti rokno hakhe se khurui ma hai bo tai khe se khurui na. Ani para rok phailai nwng le khalas kwtwi. O ha o sa maya khana hakhe ro nai nwng le. Bisi ha o bwrwi no bo chwla no bo. Bwrwi ni bumung khe soi khe khna di, mo bwrwi hai de, mo bwrwi. Rita Debbarma, bisi ha Rita Debbarma. Hinkhe o chwla omoni bumung khe Ritu Debbarma. Mwtwrwng rok dalar sama bwrwi dalar hakhe bo sama bo ba. Ha hor kasu ang hai. Ang hai mwkhang na hai thap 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 khe marna mwtwrwng oro se marna mwkhang o se. Omono jotono no phasi rwani joto all Tiprasa phasi rwani omono ma hwnai. Omo le sure phasi marna. Roja yang na chini Tiprasa rok tongma bo siring siring kaisa kok no hok wnglai tei hwnwi jerang khe chup haiya joto si je thwiya sai si ma ok lai ni ta hino. Buchila ha. Chwla ni bo hok, bwrwi ni bo hok, je haiya no khe no mwtai khe ma khaina. Hai khe para phai phai si, phai ya hwnkhe joto hok khe se ha re phai tok ma paina, tok thar se ma paina. Hinkhe aswkno ang video khai musuya buiso thangma ha khorok simi tongo, bwsak kwlwi tongo, ang roasting rastang rw ising liya, omono ha hor se ma bacharnai. Ani bagwi share khai di, aswk share khai di. Joto Tiprasa no khwlai bachawi joto no lukka hom mwchang twiwi bachawi omono rally ma khainai hakhe si wngnai. Buchila ha, jotono no tei ni boni tei video phai phi khe no ang tei next time o sana phinai. Buchila ha, aswkno dwrako jotono no hambai takhuk tei bukhuk no jotono ang koiwi wng tahai tei bo tang laijadi. Hinkhe omono phasi marlainai hai hajar hinkhe le rwngliya wngnai tei. Hinkhe aswkno video narwk lai gra sinai, ang khorok mihi langma haliya, bokhorok salangma haliya, nukla hwnkhe chang khorok se bo ha, hor se bachai phai tong, hor, hor, hor. Oro ganda rok tongkha ta ha. Ganda rok tongkha, chakap khe se roi khum. Aswkno dwrako, ready, one, two, three, thok.